bana utlwa temana ya 12 ho fela temana ya 15 selolo kgaola 20 temana ya 12 isa 15 ena le mantswe yana ere kantu bona bafu ba banyenyane ba baholo ba ele pela Jerome ha phetwa dibuka ye nngwe e leng buka ya bophelo mme bafu ba ahlolwa ka se modimo dibukeng seo e leng ka mesebetsi ya bona lewatle la busetsa bafu ba ho lona lefu le bitla sa ntsha bafu ba ho tsona e mong le e mong a nto ahlolwa ka mesebetsi ya hae lefu le bitla sa akgelwa letsheng la mollo ke lona lefu la bobedi mme e mong le e mong ya sa ka mafumano a mollo ya bophelo a akgelwa letsheng la mollo ha re bana mohlokeng ka pele molaetsa wa ka ke bona mosumola dihele di teng modimo wa lona ntate modimo ke kopa hle nghaohele ho bua pele ya hao a o dumelle ntate motshehare wa mantsibela ho nepa tsela eo lentswe la hao le bolelwang ka yona ke kopa ntate ka mohau wa hao lokisa kelello ya ka hore e bue thato ya hao hore morena Jesu ya tlang ka pele a hlwehiswe ke ya kapela amen taba ya hore dihele di teng e na le bohanyetsi bo bongata taba ya hore dihele di teng e na le kgang e ngata e etsuwang taba ya hore dihele di teng ha e hanyetse fela ke batho ba leng kantle ho kereke empa ebile na le batho ba e hanang ba e hanyetsang ba le ka kerekeng lebaka le leholo le bewang ke batho ho hana hore dihele di teng ha le etswe kapa lebaka leo ha le hlahe kelellong ya motho ya latolang Modimo taba ya ho hana dihele e latolwa haholo ke batho ba dumelang hore Modimo teng ba bileng ba dumelang hore Modimo o mohang jwale e be ba re na ke ka tsela e jwang Modimo o mohau hakalo o ka boetseng wa fetoha wa halefa ka tsela eo o ka isang batho diheleng mme bohloko kapa bothata ba taba ena ke hore ba ya nepa ho mme le bontate Modimo o mohang ba ya nepa Modimo o lerato ba ya nepa Modimo o tletse ka kutlwelo bohloko ba ya nepa Modimo o rata motho ka lerato lohle leo Modimo o nang le lona amen mme taba ya ho hana hore dihele di teng e tswa kutlwisisong ya mohau le lerato leo Modimo a nang le lona mothong empa ya ho le jwalo ka maswadi a maholo thuto ya hore dihele di teng
taba ya hore dihele di teng e boletswe le go bua ke ona modimo ono o lokileng hakalo, o lerato hakalo, o mohau hakalo. Amen. Ho na le ntho tse kgolo ka hara Bibele tseo Modimo o di etseditseng batho ho ba bontsha hore dihele di teng. Ke kopa ho qala ha ke tlo bua nako e telele hobane ke le jwetse setshwantsho sena. Ba tsebang diterene ba tseba gore terene hangata e tsamaya hara hlathi kwa ho thwe ka letsatsi le leng hobane e thuse ka bana. Ho thwe ka letsatsi le leng terene e tletse baeti, itse ha e tsamaya e tlo potela ka thaba. Mokganni wa terene le batho ba hlaileng ka fenstere tereneng mona ba bona moshimanyana a eme ka hara seporo sa terene a tshwere leselanyana le neng le bontsha hore kana ba ke hempe ya hae hobane e ne e tabohile. Ho thwe moshimane enwa a leka ho bontsha mokganni wa terene hore terene e eme. Yaba mokganni wa terene ho na le ya emise terene o letsa utara ya terene ho bolela moshimane enwa hore a tlohe ka hara tsela. Batho ba hlaile ka difensere ba qala ho omana le ho makala na ngwanena o lahlehetswe ke kelello, ngwanena o thata ba ke bofeng. A ya makara seporo tjenana a re terene eme hobaneng e mong le e mong ya terene ba nahana mabaka a bona, ba bona ngwana ba senyetsang nako. Yaba moshimane enwa o ntse a bontsha ka lesela ho terene eme. Isa bona terene ya tsamela a bona hore e tlo mohata, a be a tswa ka hara seporo a matha a potela ka thaba moo terene le yona e tlo potela ka teng. Ha e hlaka nqane terene ke ha bontse le teng hape ka lesela. Ha e foka lesela lena la hae ho thwe ba halefile kaofela, ba bile ba bua mantswe a bohloko a kenyeletsang le ditlhaka. Yaba terene ena ya atamela, itse ha e atamela moshimane ena ba inama a rapalla hodima seporo mona, a robala hodima seporo. Mokganni wa terene a itlohela ka mabidi a na ditshipi ya tla hodima seporo. Ha e fihla e tsamaya hodima ngwanenwa, ha e qeta ho tsamaya ya ba hona le tshwaro la mokganni le reng e be o shwile, a ba e kgina yena e ba ba theoha kaofela bona. Ho thwe ha ba theoha ba ne ba halefile, hloho ena ha e kgaomile le ka nqane, maoto a mang a le ka nqane, setopo se le ka hara seporo mona se kwaetswe diterene. Ka kgalefo yohle ba raha hloho ena ya hae, ba raha maoto a hae ka dihlapa tse makatsang. Ka mora hore kgalefo ya bona e ntshe, ha ba kgotsofetse ke kgalefo ya bona. Yaba e mong o re ke kopa ho tlola maoto hanyane, ba theotheosa le seporo sena. Ha ba fihla tlasenyana mona ba bona hore na hobaneng moshimane a na ba thiba. Ha ba fihla tlase mona ba bona hore na hobaneng ngwanenwa a ile a qetella a robetse ka hara seporo. Hobaneng ke a ba fumana ho mona pele ka lebaka la dipula tse neleng, borokgo bo kgaohile, mme ha terene e ka fihla moo ba ne ba tloshwa kaofela. Ho thwe ba kgutla ka maswabi, ba phutha hloho ena e railweng, hloho ena e tletseng madi,
mahlo yena yo ba e ngakile ya motho a nka hlwa a isika a re hoja ke ile ka tseba ke le ka o imbomele bontate Dihele di teng Dihele di teng go na le letsatsi la kgalefo ya Modimo ka lebaka la letsatsi leo la kgalefo ya Modimo Modimo o dumetse morao na Jesu Kriste ya tlileng lefatsheng a tshwere sekatana se bitswang evangeli hohle lefatsheng Jesu tsa tsoka sekatana seo ha o hloma ditente ha batho ba bokana ka kerekeng mosebetsi o nkwang kajeno ho tswa ho sukwa ho tsokotswa sekatana se re se bitswang evangeli re ntse re ipile sa ho batho re ntse re kopa batho ho le wele hle tsela eo o inkileng ho kotsi pele mona re kopa o eme ya e ka ba lefatshe le o natefetse ya e ka ba lefatshe le o tshwere hantle ya e ka ba lefatshe wa le rata ya e ka ba menyako e buleile o etsa ntho eo o e ratang ka nako eo o e ratang o bua ntho eo o e ratang ka nako eo o e ratang e ka o sa lokile kajeno ke mona go tswa le bosiwela hore go na le kotsi pele mona ya haeba moruti wa hao a ke a o jwetsa ya haeba kereke ya hao e ka sotha Bibeleng ya haeba baruti ba hao ba ka re tshela ha se nnete ba e fo ha ona taba hlepa tsela ya o lefatshe le nkileng e le matilelong ho na le tsatsi la kahlolo ho na le Modimo o lokile ke nnete ho na le Modimo o mo hao ke nnete empa ho na le nako o Modimo a ka re ho lekane ho ditsa ha ba sheba hore ba ne ba ya kae ba khutla ba re e ka re ka tsoswa ba fu ba ba tsara tseleng e boima e ka ba ka iphamisa le ba mpe ba bule setoko sa e fela empa it was too late Amen. Dikete tse pedi tsa dilemo tse fetileng Jesu o e boletse taba ena Jesu o e rutile taba ena hore letsatsi la kahlolo le teng letsatsi la kotlo le teng ha ka ba fela mono fela empa le ena morena Jesu Kriste ha ka ka o phana sa evangeli ena a imediswa ba sa dumele ho yena ba mo bisola ka mabiso ba mo leleka metseng ya bona ba sa mo mamele o ile a qetella a ile sefapano ke bopaki ba ntho tse pedi sefapano ke bopaki ba hore Modimo o lokile empa le sefapano ke bopaki ba hore Modimo o na le kahlolo ke le sefapano se re bophelo bo teng empa ka sefapano se re tahleho e teng ha e shebetse ya yo sefapano sa morena Jesu ke na taba le sepedi ha re ke sena sa e fela tsela ya o sefapano se ile sa designwa ka yona e ruta o le bisela dipedi una le ya bophelo le ya lefu sefapano se na le thupe e utlwileng e hlowang fatshe e sheba hodimo se na le ena e tshekana ena e hlowang fatshe ya Modimo e le bophelo ba le hodimo bo teng e le bophelo ba kganya bo teng e le bophelo ba tshwaro bo teng e le bophelo ba bohalaledi bo teng e le bophelo ba ngwana Modimo bo teng ena e hlowang fatshe le motho a ka tloha lefatsheng lena a ya lehodimong ke kopa ke le bolelle ke yona tshepo ya rona eo ha re phela lefatsheng mona re a tseba hore Bibele re mona ha se habo rona mona e re ba fiti mona lefatsheng Bibele re motse wa rona o mahodimong thupa ena ya sefapano e supile Modimo e le lefatshe le ya ditlhalano lefatshe lena la mabitla lefatshe lena la meokgo lefatshe lena la bohloko lefatshe lena la tshenyeho lefatshe lena la maloi lefatshe lena la sefe
se re kopana le mathata ya ga re pholositswe tjenana se re kopana le mahlomola ya ga re pholositswe tjenana se re robala ya dikgapa empa taba rona tjena ya ga re lla re shebile godimo gore re tla tloa re tla esila lefatshe lena re tla falla lefatshe lena ba yo se go ba ke le senete le bana ba modimo ba ya sotleya le manyalo ba bana ba modimo a ya tshwatleya le di-business tsa bana ba modimo le tsona diawa bana ba modimo le bana ba bona ba fetswa matawa le bana ba modimo ba ya kula le bana ba modimo ba felwa ke mosebetsi le bana ba modimo ba robala ba saja empa ntho e thabisang ke gore tabile le godimo tshepo ya rona e ho modimo. Halleluja, halleluja, halleluja. Kgotso ya rona ga e lefatsheng mona wa tseba re shebile godimo re gana re kula go tsa jobo a tswile dibele a kula jobo a re ke a tseba gore molokodi wa ka wa phela ke a tseba thupa ya sefapano e tloang fatshe e shebile godimo ke matshidiso a rona gore mohla re tloa mona re tlo hlobolang le rona kobo ene e bonang tlo e hlobola ditshobotsi tsena di tlo fetoga nako e tlo fetoga se fela sene ke a tseba gore ke tla mona e le jo thaba e tla bakatana ga ke bona morena e le yena ka sebele letsatsi leo le yatla tshepo yeo ke ya bana ba modimo tumelo eo ke ya bana ba modimo ga le bokwe lebiso la jesu ga le bokwe lebiso la jesu ga le bokwe lebiso la jesu ga le bokwe lebiso la jesu. Ho na le baruti bao ke kopaneng le bona matsatsing ao qetela bona e mong moruti o na le sepetlele pelong leo Bloemfontein itse ke kena ka wading ya hae a qetile hodima bete itse a utlwa re ke nna a re ngwane sebopotso ke a kula bophelo ba ka bo qetellong ya ba o rile ya go le jwalo ke kopa ngwane Makutsoane sala o swere fankgedi a re se ba ikulela a re ipolelele jwalo ya ba o qetela ka Makutsoane a re ga o ka e tshepahala re tla kopana ganyeng a ne a robetse sa mothusa meriana e sa mothusa empa tshepo ena yona ga e ka ba ya fela bomele bontate ya ga o ka ba boima itshwarele ka jesu ya ga o ka ba thata itshwarele ka jesu ya ga o ka losetsa itshwarele ka jesu itshwarele ka jesu itshwarele ka jesu itshwarele ka jesu. Skaba mutuela na wakadari kana ufetuela wena skaba mufetuela dari kana unibala wena skaba munibala dari kana ulasha wena skaba mulasha chupa ya sifapano esubile mujimu eleto na luna kaya pumulo kamela kaya pumulo tiseza kaya pumulo khuthala kaya pumulo. Hallelujah. Ye mungia na moruti unakula yena yala kifisha yena bibile titabasenga tali imba ke hopola ketella
ka lentswe le thuthumelang a re go nna ke le bone be lefatsheng ke le ka tsebana le Morena Jesu a re ke a hale modimo go tsela a re ke a hale thupa sefakomele re na le go rona ha o bana ba o etsa tjena ke o bane mona a se haeno ha o bana satana le bana tjena ke o bane mona a se haeno ke o ba o mamele re a habo rona re a habo rona re a habo rona thupa e kwa lefatshe e re hona le moya ha o bana se ka kereke ha kereke iswa e tsere practice fela hona le moya ha o bana ka leshanele a tensa jenana ka mmilona wa practice fela hona le mo anobila ayebila Abraham ayebila Daniel ayebila Joseph hallelujah ayebila tu go pa mamele tu go pa Jesus hona le moya pa Yesu de unasi papano ile kuna le moya kuna chupa ya bobedi ha o design sefapano kuna le sipile modimo empa bona ena etsikalla yona kiri kuna bona ene sipile modimo iri ya le modimo empa bona ena efika etsikalla modimo ya nai ha ena super modimo ena super lehlakore ena etsikalla ere bona le batho ba ga bona sansa dipupiti ana la efangeli empa ya bahalukisi taba le modimo jwale o tlo tsikalla a nke tsela e sele bona le bontate hona le tsela e sele e ba dihelela e ba mohlokong thupa ena ya sefapano e re bona le batho ba seemo buang tjena ba tloka tsela e ba motimelong Morena Jesu le tsela ya lona di be patisane o ya dihelehele ena e sikaletseng ha o ka e sheba ena le nthatse pele a hlalose hantle ena e supang fatshe ntlhame ya pele e kene mobung ha o ipone katlelo ya yona empa ya modimo yona o bona mo e fellang teng ena e sikalang e fella ka mona ebile e fella ka mona e hlile e re yona ha ona mo hleliyang teng hona le batho ba tlola hleya ba tloela hole le modimo ba tloela kgalefong ya modimo le bosupa letsatsi la kajeno ke tlo hlalela mokgosi ke tlo rena o e sa dumela tswa tseleng e sekalang ka o tseleng e o tulimeng ke tlo tjhima kajeno ke tlo kopa kajeno ke tlo ekisa kajeno hore tloela tsela yena e fetang fela pela Jesu e ya tumelong tloela tsela yena e tloela Jesu e tsikalla goba le tsela yeo e le ba dihelela ha nke le hlalose go se o ka e fela amen so handa hore ka ntho bona bafu ba banyane le ba baholo ba ile pela tshone ore ya ba ho phetwa dibuka mofu e mongwe e mongwe a hlolwa ka se mo direla dibukeng seo ke tlo utlwisa ka jenore diketso tsena tsa hao mesebetsi ena ya hao ha e fele lefatsheng fela wena ya buka hotele o ipala ka hoteleng o bobele pampiri monyako please don't disturb le ha o loketse jwalo hona le mahlo a sa o tsebenga mahlo a modimo a o shebana ka bona monyako wa le mathina hotele e le modimo ka buka ya hae diketso tsa hao di ntse di ngolwa le wena ya hukuna bosiu o le ha ona motho a o bonang le ha batho ba sa o bone
se amona le wena le ipatilena ka mora Bibele o le ngwana wa Modimo empa o le tsotsi ya sefapano o le rabele o le sera sa Modimo wena yo Bibele a yo hlalosa e re o tseba Modimo ka molomo fela empa diketso tsa hao mesebetsi ya hao e hole le Modimo ditouno tsa kajeno Modimo na le buka eo a ntseng a ngona diketso tseo tsa hao mekgwa eo ya hao Modimo wa e tseba Bibele ya ka letsatsing leo Modimo tlo ahlola di sa tsejweng tsa batho diphiri tsa batho makunutu a batho Modimo tlo ahlola makunutu a hao molekana ha tsebe batsadi ha ba tsebe kereke ha e tsebe empa Modimo wa tseba bophelo ba hao bo pepeneneng bophelo ba hao bo hlomotse bophelo ba hao bo phela Modimo o tseba diketso tsa hao o tseba mekgwa ya hao ba e somaratehang ha hona le kunutu ya ngwana motho leo Modimo o sa le tsebeng. Ke kopa ke bue le batho ba dumelang hantle hore o ka qhekella Modimo ba dumelang hantle hore diketso tsa hao o ka di pata ho Modimo. Matsatsing ana technology e rera evangeli eo e sa Bibeleng technology ya e rera kajeno wena dintho tsa o di patile ha ona motho a tla di tseba technology ya o totobatsa hore o le shano Modimo o tseba diketso tsa hao ke na le lona na amen ha o qalela WhatsApp kajeno re na le app e la e bitswa WhatsApp yo o romela la melaetsa ka yona re buang ka yona ke ntho e ntle empa e boetse e sebediswa bobeng bohle WhatsApp e o dumella hore o ka ngolla molaetsa e re ha o qeta ho romela molaetsa o bo o inahana ka mora moo hore ha ke a bua hantle e re ke dilitse pele a bana ha o qeta ho dilita ntho eo WhatsApp technology e na le app e nngwe e yona e tla o thusa rona ntho e dilituweng o e kgutlisa o e bale potso ya ka ena ha eba WhatsApp e tlo o kgutlisa ntho e dilituweng hobane hore Modimo yena ha ke a tseba o kgutlisa dintho tseo o di ditileng mesebetsi e mebe ya o entseng ka 1999 ya batho ba itsebe Modimo na le app e tla kgutlisa ntho tseo hore a di bone kaofela ke re Modimo na le bohlale bo feta ba technology Modimo na le matla a feta na technology ha le bomba le biso la Jesu ha o tsitse cell phone o tsamaile ka yona ha monga cell phone eo a tseba ditaba tsa ye hantle technology e a dumela hore la ba founela o tsitse bothabote wa ya le yona qacha technology na le matla a o e hlahisa fono ena e sebile tshishwe nomoro e seketswe sinkadesi e sebediswa bakeng se itseng ka dinako tse itseng ha eba technology e tlo batla fono e utsuweng hona bana e hlahise e tshishwe sinkade hobane Modimo yena ha satana utswitse a sa o tshishile lebitso a tshishile letsolo la hao a tshishile maikutlo a hao hobane Modimo yena a ke ya bona ho traisa ditlo tsa kajeruri Modimo tla o tshwara Modimo wa o tseba Modimo tla o
fumana hobane ke modimo ya halefileng ho feta technology ya nang le bohlale ho feta ba technology ke modimo. Amen. Kajeno technology ha o ka founela ga bua ditaba le wena tse kotsi ra bana re qetile ha le kwae ya ba le kwana ke re qetile ha e ba ka sa taba e hloka buisane le yona ke na le amen ha e ka ba le taba e hloka buisane le yona technology ya gore o bonso o non so record o sa tsi voice ya itla le na o le bile ka yona o tla tshwarwa ka bopaki bo feletseng ha e ba le facility o batla bopaki ka technology motho wa ka sitwa ke go batla bopaki ka bophelo ba hao ka diketso tsa hao ka mekgwa ya o ke le ka ore ha o bohlale o feta motho wa ha o bohlale o feta motho. Dihele go ba la potso se pedi go na pela potso ya pele ke re dihele mo tuma Makutsoane go ya boma ke ya arabela bosigo dihele go ya mang ka ba mang ya sa hlompha ya sa ananela ya sa amohela theko yo modimo yentseng ka lefu la morena Jesu. Mamela na mo ba iteng pele e le ya ba fubana ba tjana le mo le munya ba a emong le emong a ahlolwa ka mesebetsi ya hae empa ba qeta ho ahlolwa ka mesebetsi ha ba dielwa dihele re ba di batho di sa bona ha se lebaka le ba isang dihele ha o qeta ho bala mesebetsi ya bona dibukeng tsena ya ba dibuka tsena di a kwana le ditshobana eno ha phetwa buka e nngwe e leng buka ya bophelo e le bibele e nngwe e mojwane ya o lebitso la hae le sa ngolwang bukeng ya bophelo a akgelwa letsheng la motho. Kotsi ya tabena ke ena dibukeng tsena tsa mesebetsi mo batho ba ahlolwang ka mesebetsi ya bona diketso tsena tseo batho ba di entseng ke tseo le Satane a di entseng empa Satane diketso tsa hae ha di a ngolwa dibukeng tsa Modimo hobane Satane hana kontraka le Modimo o lahlilwe ke Modimo bao mesebetsi yona e ngotswe bukeng ke batho hobane Modimo o na le selekane le batho empa taba e bohloko ke ha o qeta ho sheba mesebetsi ba bolai ho sheba dipolano tsa bona dihlola ho sheba bohlola ba bona mataba ho sheba botaba ba bona mashodu ho sheba boshodu ba bona ba ikgomisi ho sheba boikgatso ba bona ba le sheba ho sheba bano le bolotsana ba bona ha di qeta ho sheba ka ho fela ya ba dibuka tsena tse botse mesebetsi di a kwala ya ba jwale ho ba bukeng ya bophelo lebaka ke lena bona le botla ke kopana ka lona Makutsoane mesebetsi ena e ka bukeng ena le ba lo godimo ba lo kena le godimo mesebetsi bona e teng ka dibukeng le ba ja bophelo bo sa feleng magopo bona teng ka dibukeng jwale dibuka tsena tse botse mesebetsi ha di hlile ha di
ho fana ka keto ke a bua bukeng ya bophelo hobane bukeng sena ho teng babolai ba ngotsweng ka mona ho teng dinaka sefapano se ngotsweng ka mona empa ya dibuka tsena di botse makgopo a bona mona mo ba emeng tjena ba na le pina e reng teng ka utlwa efankgedi e reng Jesu o jwetse ya eba sona sehlabi se thusang maewaka ya mabitso a bona le mesebetsi ya bona e mebe e hlahela dibukeng empa ka letsatsing ba ile ba utlwa efankgedi eo ba e tsebang ba reng ke mafohlotsa ba ile ba utlwa efankgedi eo ba e tsebang ba reng ke tshipi e jatsedima ba ile ba utlwa efankgedi e reng ba isadime ba ya pholosa matawa a ya hlwekisa durasa modimo di a lokiswa a le bope lebitso la Jesu ya itse mesebetsi e mebe ya ikgathitsena ya sa dumelana ho iamelelwa ho Jesu bosumo na re a o mema re re tloutso le jwalo tloutso e silafetse tloutso le melato tloutso o fositse hobane sefapanong topolo e hlalile halleluja yaba ho sheba buka ya bophelo memo le monyasa fumana ngamusi ya ho akhela letsheng la mollo ho na le buka ya bophelo e tlakilweng ka madi ya morena Jesu ha o ka e dumela mosumona le Israel ka ngolwa bukeng ya bophelo ya re mohlauwa lefatsheng wa lo bona modimo ke batla go suma letsatsi la ka je go me le bontate taba ya dihele yona ke ba fetoa ya re kana ya hana na tla dula iteng empa taba e kgolo ke na ke re modimo e setse la tsohlole o pheme dihele ho lo qome dihele lo ka e qoba fela ka o dumela ho Jesu ke a phita o ka e qoba ka o dumela ho Jesu o ka qoba dihele ka o dumela ho Jesu ke bona ho eka ke bona ho ekisa ke bona ho kopa re inehele morena Jesu qoba khalifo ya modimo balela kotlo ya modimo Paulo sika ka kana go tseba bo hane ba morena e ko peletse batho hore ba dumele ke tlo kopa ka jeno ba esona ba ifedile maemo a bolela hore mehla e fedile dinako di a bolela hore mehla e fedile haeba ho na le nako ya go amela Jesu ke nako yona yena haeba ho na le nako ya go batla Jesu ke yona yena haeba ho na le nako ya go ikokobetsa ke yona yena haeba ho na le nako ya go kokota bonyakwane hodimo ke yona yena haeba ho na le nako ya go titimela sefapano ke yona yena haeba ho na le nako ya go ikokobeletsa modimo ke yona yena haeba ho na le nako ya go inehela ke yona yena ke yona yena ke yona yena na busumbo okay ke wa nka Jesu mone mongwe modimo sa hloka etse modimo ke find the best case o kila sa polelo ena re ha o sa dumele ho Jesu o phela dihele lefatsheng mona o bona phela dihele mohla o tloana ke bua tjena batho ba phela dihele ka jeno manyalo a mangata ke dihele ka jeno malapa a mangata ke dihele ka jeno re o mema re o kupa kgetsi ya ka nna ka ntate tlo go morena Jesu e mo ma go le mahla e mo le mo nyasa ka mafumana a mo di le bukeng ya bophelo
a kgelwa letsheng la mollo ke lona lefu la bobedi. Ho lo ba bohloko Diheleng, ho lo ba boima Diheleng. Bosumo o na le monyetla o pholoha. Ke itse sefapano se na le thupe e tlohang fatshe e sheba hodimo. Sena lena e se ka nna na o tseleng e yang hodimo na. Bafu ha le bapata lekase le le ka hara dibitla le bosumo ha le ka hara ditjheka. Mofu e mong le mong ka hara lekase ka moo o entse tabeng a thupe e tlohang fatshe e sheba hodimo. Ba shebile hodimo hobane le bafu ba bolellwa hore tshepo e hodimo. Empa ka bomadimabe bafu ba bangata setopo sa hae se shebile hodimo, empa moya wa hae ona o tshekaletse. O nkile tsele le bankahlelong le kotlong ya Modimo. Ho balena ka maoto kaofela. Setopo sona se tla sheba Modimo, ebe moya ona ha o ye hodimo, o ya tahlehong motsuong ya mosafeleng. Bosumo o ka lokisa ditaba le Morena Jesu. Lebitso la hao le ka ngolwa bukeng ya bophelo. Bosumo lebitso la hao le ka ngolwa bukeng ya bophelo. Ka ba ke mang bosumo na re moruti Makutsoane? Rapela le nna. Ke batla ho inehela Morena Jesu ke pheme Dihele. Bana ba Modimo kopa le rapele le nna bosumo. Ke kopa le rapele le nna bosumo hore moya wa hao le mo kgodise batho. Ka morero wa Modimo. Wena ya le Modimo wa Makutsoane rapela le nna bosumo. Ke batla lebitso la ka le ngolwe bukeng ya bophelo. Wena le Modimo wa Makutsoane rapela le nna bosumo. Ke batla lebitso la ka le ngolwe gore ke pheme Dihele. Mme wa ka kgetseng ya ka ngwane Sebokeng, ke kopa o phahamisa lebitso la hao hle re tlo rapela. Kana sa ba batho, empa bophelo ba hao ke ba hao. Ke kopa o phahamisa lebitso ke mang le wena, phahamisa lebitso le tlo rapela. Phahamisa lebitso le tlo rapela. Phahamisa lebitso le tlo rapela. Ke tlo kopa bohle ba phahamise matsoho a bona. Ha re kwetse mahlo a ba Modimo se le rapela. Ke temo le mong ya phahamiseng letsoho, ke kopa o tswe setulong sa hao. Tlo ka pele re tlo rapela. Ngwane monyane mme ntate kgaitsedi ya ka, tlo rapela. Taba ena ke nnete, ke utlwa ke lebitso la Modimo. Ke kopa ohle re tlo rapela. Bebele le motho ke di matsoho tsipa Modimo ke di mapelo. Re tlo rapela bosumo na. Re tlo rapela bosumo na. Modimo a Makutsoane hlono ya fatshe. Modimo a Makutsoane hlono ya fatshe. Modimo a Makutsoane hlono ya fatshe. Ke kopa re kwale mahlo kaofela. Kwala mahlo re a rapela jwale. Ke kopa mosala morao ka mantswe ana thapelo.
ako bue le moya wa hao bosiung. Ke kopa o bue le moya wa hao bosiung. Ke kopa o bue le moya wa hao bosiung. Ka lebitso la Morena Jesu. Glory to Jesus. Kaufela phamiso matsoma le dire ya bapela jona. Re ya bapela jona. A kore ntate Modimo. Ke tseba hantle. Hore hona jwale ha nna ke eme mona. Ke etsa thapelo ena ya boinehelo. Motsheare wona wona. Batho ba ne ba emetse ka tsela ena. Motsheare ngwana ona go no go engwe ka yona tsela ena mabitleng. Go na le batho ba kulishilweng mabitleng. Go na le batho ba setseng mabitleng. Malapa a kopane gona jwale a manyetseng dikgapa tse bohloko gobane ba lahlehetswe ke baratuwa ba bona. Empa nna Morena ha ke ya robala le ditleng. Ke eme ka maoto wa ka go tla kopa tshwarelo ya ditshito tsohle tsa ka. Nna hona jwale ntate ke ema pela hao ke o kopa Morena tshwarele makgopo a nhlatswe ka madi a hao. Ngola lebitso la ka bukeng ya bophelo gore le nna jwalo ka gago mohla ke tloha lefatsheng ke lo kopana le wena mmusong wa gago. Gona jwale ntate ke kopa madi a Morena Jesu a hlatswe makgopo a ke kopa madi a Morena Jesu a hlatswe ditshito tsa ke a o amohela Morena Jesu. Ke ba Morena wa ka ke mopholosi wa ka. Ke a leboga Morena goba o itse mang le mang ya tlang ho wena ha o ka diwa mo lahlela ntle. O bolela go bona jwang ha di mona ke tlile o nkamohetse. Ke a leboga, ke a leboga Morena Jesu, ke a leboga ntate Modimo, ke a leboga, ke a leboga ka nnete, ke a leboga ka nnete. Morena wa ka ke ba rapella gore go tloa bosigo moya wa hao o halalela o ba godise gore sedi se teng go loka go teng le katlholo e teng go loka maphelo a bona. Sireletsa meya ya bona ba hlohonolofatse ba bue Morena Jesu gore ba ka ba ikarabella ho wena. Kgotso ya hao e tlale dipelo tsa bona, matla a hao a dule maphelong a bona. Ke kopa go be jalo ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Amen.